Maupay nga aga. Ako hi Kap Nestor Lacaba, 59 years old. Barangay chairman ng Barangay Gintigian, Babatngon, Leyte. Ako nagkukuan akon mga nagkakarawat nga mga bulig han aton Congressman Martin Romualdez. Siyahan nga akon nakarawat nga bulig evacuation center year 2020. Tapos, an akon nakakuan ako hin covered court 2023. Kay an mga activity nga dapat buhaton ha barangay, hani ha akon ha covered court. An akon liwat, kuan, barangay hall nga akon nahatag gihap ni Congressman FM Romualdez, 2024. Ini ngani nga lamisa gihapon, ini nga akon kuan, naor hini hatag gihapon ini ni Congressman Martin. An, kuan, kay an akon lamisa nga baga, kuan la di, an lamisa nga plywood la. Ako, bisan ako nahuman akon termino, at least may pabilin, may kabilin ako nga kuan han mga katawhan. Pag pinangaro, kumbaga, siring ko, waray gad puhunan kay, siring ko, an kuan la, resolution la, pirma la, waray bisan singko nga involved an barangay, kundi tumikang ha kan Congressman Martin Romualdez, amo la it hiya nagko-finance talaga han mga project nga siring ko, damo nga salamat.